بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فبإسناد المتصل للإمام حجة الإسلام أبي حامد الإمام محمد بن محمد الغزالي الطوسي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة. آمين. آداب الخروج إلى المسجد. فإذا فرغت من طهارتك فصل في بيتك ركعتي الصبح إن كان الفجر قد طلع، كذلك كان يفعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. كذلك كان، كذلك maso' ka budi. كذلك كان يفعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم توجه إلى المسجد. ولا تدع الصلاة في الجماعة لا سيما الصبح، فصلاة الجماعة لا سيما الصبح. لا سيما الصبح. ولا تدع الصلاة في الجماعة لا سيما الصبح، فصلاة الجماعة تفضل على صلاة الفذ ب27 درجة. فإن كنت تتساهل في مثل هذا الربح، فأي فائدة لك في طلب العلم؟ وإنما ثمرة العلم العمل به. إنما ثمرة العلم. وإنما ثمرة العلم العمل به. فإذا مشيت إلى المسجد فامش على هينة وتؤدة وسكينة. وتؤدة وسكينة، ولا تعجل، وقل في طريقك: اللهم إني أسألك بحق السائلين عليك، وبحق الراغبين إليك، وبحق ممشاي هذا إليك، فإني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا رياء ولا سمعة، بل خرجت اتقاء سخطك وابتغاء مرضاتك، فأسألك أن تنقذني من النار وأن تغفر لي ذنوبي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Imam Ghazali, san la marè engko' bângsa ghi' lagghu, marè soccè, marè engko' kalambhi. Setiap siap berangkat untuk ngalaksana'aghi bhâjâng sobbhu. Maka dinna' sè partama, soro abhâjâng è roma mon la kala pajhâr terbi', artèna bhâjâng qobliyah. Kèngèng. Dhâddhi qobliyah subhu, apa qobliyah subhi, arè laksana'aghi è roma. Bânnè è masjid. Meskipun lo' arapa èlakone è masjid, karena namong sonnat-sonnat qobliyah bân sonnat-sonnat rawatib arè lebbi bhâghus èlakone neng roma ètèmbhâng è masjid. Karena roma malè barokah, malè ollè barokahna bhâjâng sonnat. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "أفضل صلاة المرء في بيته ما سوى الفريضة." Palèng otamana bhâjâng sèttong manossa panèka è dâlem romana, è salaèn bhâjâng fardhu. Amma bhâjâng fardhu maka lebbi bhâghus èlaksana'aghi neng masjid otabâ neng tempat musholla, tempat-tempat berjemaah sè laèn. Arèya sè maksod. Mangkana dâri pan-bârâmpan riwayat èdhâbuwâghi Ibrahim bin Adham lo' toman laksana'aghi sonnat è masjid. Dhâddhi, santrèna bânnya' adhâbuwâghi bahwa engko' lo' toman ngatèla' tang ghuru Ibrahim bin Adham abhâjâng sonnat è masjid. Arapa? Karena bhâjâng sonnat èsabâ' neng dâlem. Ya, sè maksod. Kecuali bâdâ pan-bârâmpan bhâjâng sonnat lebbi bhâghus èlakone è masjid. Bâdâ ulama adhâbuwâghi bhâjâng duha. Arè bân kan mon aduha, cè' duha dinna', duha neng masjid. Nah, duha neng masjid arèya andi' ghânjhârân umroh. Orèng sè entar ka masjid semata-mata untuk, mungkin, "ومن قام إلى سبحة الضحى," dhâbuna Kanjeng Nabi. Sapa orèng sè lakar ghellâ' قام إلى المسجد, mungkin, atau إلى سبحة الضحى, mungkin neng masjid, maka andi' ghânjhârân umroh. Ulama adhâbuwâghi, iyâ, maka khilaf jhughân è antarana ulama tentang bhâjâng tellasan. Lebbi bhâghus è dimma apa è masjid. Bân bhâjâng-bhâjâng sonnat sè bisa, sè sonnataghi berjemaah. Arè kemma bhâghus è masjid apa è lapangan. Arè sampè' khilaf, iyâ. Tapè, iyâ, bâdâ sè adhâbuwâghi lebbi bhâghus è lapangan. Bhâjâng tellasan, bhâjâng istisqa, bhâjâng-bhâjâng umum sè lakar ghellâ' parlo menghadirkan masyarakat bânnya'. Iyâ, kecuali satèya neng lapangan karana orèng lo' dâteng bân lo' ghâmpang akompol, maka è masjid lebih afdal. Nah, sè maksod. Mangkana pajhâng sonnat qabliyah ba'diyah, arèya soro lakonè sebelum berangkat keluar roma arèya. Adâ' iyâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaksana'aghi. Marè pajhâng sonnat qabliyah, kor la marè sobbhu. Dhâddhi adzan è roma ghi. Marè adzan è roma. Mon la adzan è roma, maka bhâghusân bâ'na arèya, apa, bhâghusân alaksana'aghi qabliyah atau pajhâng sonnat qabliyah sobbhu è roma. Kecuali bâ'na la kala standby è masjid sebelum adzan. I'tikaf. Jadi sebelum sobbhu la berangkat dâ' ka tempat bhâjâng, arèya enjâ' pagghun ngalaksana'aghi, jhâ' molaè ghâllu langsung ngalaksana'aghi qabliyah neng dissa'. Masih masuk. Jadi, neng bi' Imam Ghazali èghâmbhârraghi adzan è roma, marè adzan baru keluar. Lagi dâpa' ka masjid apa? Maka dâpa' ka masjid, arèya bhâjâng tahiyatul masjid pertama dissa'. Qabliyah la marè. Iyâ, qabliyah la marè. Maka bi' Imam Ghazali èsinggung dinna', karana arèya khusus bhâjâng sobbhu. Bhâjâng sobbhu arèya, iyâ, arèya èperingati kalabân salat berjemaah. Karana awwalla urusan ko' è bâ'na saarè samalem rè tergantung bhâjâng sobbhu. Sobbhu jaminan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari keselamatan, keamanan, kajembhârân, bahkan rezeki, arèya bânnya' ètompo' neng bhâjâng sobbhu. Maka orèng sè bhâghus bhâjâng sobbhuna bhâkal bhâghus urusan odi' salama saarè samalem. Bân, iyâ, bân Kanjeng Nabi adhâbu, "Man shalla subha fi jama'ah kana fi dhimmatillah." Sapa orèng sè abhâjâng sobbhu berjemaah, maka bâdâ è dâlem jaminanna Pangèran. Dhâddhi orèng mon bâdâ ca-nganca, adâ' orèng sè abhâjâng sobbhu berjemaah, Allah selalu tarèma. Kan lambâ' bâdâ Rato Hajjaj ibn Yusuf Ats-Tsaqafi, rato zalim, adâ' karèna ulama sè èpatè. Arèya mon matèna, atanya ghâllu, "Bâng, ghellâ' abhâjâng sobbhu?" "Èngghi, nyapo' sobbhu." "Berjemaah?" "Èngghi, berjemaah." Arèya lo' èpatè. Burung sè èpatè. Karana tako' bâlâdhâ Pangèran. Matè'è orèng atabâ ca-nganca bân dengki bân matè'è orèng sè abhâjâng sobbhu berjemaah, engko' tako' polana bâdâ tanggung jawab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti engko' lèk-ngolèk dâ' tanggung jawab Pangèran. Arèya kèng dârina sèstona matè'è orèng ghi' pagghun dhusa ghi', coma èna' dârina tè-ngatè sampè' èghâbây okoran bân tèmbhângan sè èpatè'è ghellâ' ètanya'aghi bhâjâng sobbhu è dimma. Iyâ, arèya sè maksod. Bân bhâjâng sobbhu, mangkana jhâ' sampè' bhâjâng sobbhu. Bhâjâng qabliyah sobbhuna bi' Nabi adhâbuwâghi, "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat qabliyah sebelum sobbhu sonnat, lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân sè èssèna. Jadi, mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi, orèng soghi rè orèng sè nyapo' sobbhu bân abhâjâng qabliyah sobbhu dua rakaat. Lebbi soghi ètèmbhâng orèng sè, apa, laèn sè lo' abhâjâng sobbhu bân lo' abhâjâng sonnat. Arèya sè maksod. Lanjutan bi' Imam Ghazali na' èanjurraghi soro ajhâlân laonan. Karana bâ'na bânnè en-maènan bân bânnè dâlem jhâlân ma'siyat. Dhâddhi, entar dâ' ka masjid, arèya bâ'na ajhâlân bi tu'adatin wa sakinah, kalabân dinas. Padâ bâ'na entar dâ' tempat-tempat bhâghus, jhâ' pa. Arèya na'-kana' santrè kadhâng èembong, aghâjâ' kabbhi. Bâ'na teppa' èkawal malaèkat, dinas. Mangkana du'a ini, ya, jadi du'a teppa' ajhâlân. Tèngka' ka masjid, tèngka' ka pangajiân, entar ngajhi dâ' sèttong, nyolok bân samacem. Arèya neng jhâlân cè' arak-orak. Bâ'na bânnè èkawal polisi, bânnè èkawal manossa, bânnè èkawal sètan, èkawal malaèkat. Lah, malaèkat lo' lebur dâ' ka orèng lo' dinas. Lebbi-lebbi entar. Mangkana bâ'na bisa jadi. Arapa bâ'na mèlo dhik manfaat èlmo bân lo' dhik pènter. Bisa jadi korang tata krama teppa' ajhâlân dâ' tempat èlmo. Tar nyolok ka bârâ' empong, tapè neng jhâlân padâ bi' tèngkana orèng bânnè ngajhi, padâ bi' tèngkana artis, padâ bi' tèngkana orèng mabuk, padâ bi' tèngkana orèng en-maènan, padâ bi' tèngkana orèng acaroga. Ollè dimma, Bang? Ghi' lo' dâpa' dâ' majelis èlmo kakèlè. Apa la èdina'aghi bi' malaèkat. Arèya sè maksod. Dhâddhi, bukan dina entar dâ' ka masjid ala hinatin laonan, wa tu'adatin bân rè-lèrè, wa sakinatin bân tennang. Bâ'na meskipun lo' nyapo'a dâri awwal bhâjâng, misalnya tengnga adzan, jhâ' berka'. Nabi adhâbuwâghi mon entar dâ' ka tempat majlis, tempat pelaksanaan salat berjemaah, arèya bâ'na mon nyapo' laksana'aghi, mon lo' nyapo' laksana'aghi sapo'-nyapo', bân serrèn lagghi' marèna salam. Jâgâ. Bâ'na ghân kalowar ghellâ' meskipun adzan neng jhâlân, lèrè kan abhâjâng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' pas berka'. Iyâ. Bân berkah rè lo' apa, lo' maghâghâr dâ' ka dinas, maghâghâr dâ' ka akhlak bân dâ' ka muru'ah. Arè mon lo' darurat, au mon darurat, iyâ berkah. Bâdâ engko' mon lo' berkah matè lagi, atau mon lo' berkah arè bâdâ orèng matè karena nolong orèng, iyâ berkah arè situasi bân kondisi darurat. Amma neng rè padâ bân arè, adâ' pa-apa, bân ajhâlân kalabân dinas. Arè malè enga' bân jhâ' lakar bân sè entar ka pangajiân, entar dâ' majlis sholat jemaah, entar ka masjid bân samacemma, èdampingin malaèkat. Nah, orèng sè semma' bi' malaèkat mustajab du'ana. Mustajab du'a. Dhâddhi, na', mangkana orèng bi' ulama, entar ka pangajiân, entar dâ' ka silaturrahim, entar nyandhâ' orèng sakè', entar ngèrèng jenazah. Adu'a kabbhi, aro' possa bi' malaèkat. Iyâ, sampè' ngèdhing ajâm lem-malem soro adu'a bi' Kanjeng Nabi. Karena ajâm lo' kèra monyè tengnga malem kecuali ngètèla' malaèkat. Orèng sè semma' bi' malaèkat mesti mustajab du'a. Arè. Èajhârin du'a sareng Imam Ghazali kitab Bidayah, bân ternyata du'a arè sè tawassul. Apa tawassul? Karena aghâbây pelantaran kalabân ibadah bân kabhâghusân orèng laèn, èyatorraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arè, kalabân hak orèng sè mènta dâ' panjhennengngan. Oke, orèng sè adu'a, orèng sè ibadah dâ' ajunan. Oke. Bân kalabân hak, kalabân kabhâghusân tèngka dân kaulâ samangkèn sè entar ka masjid. Oke. Sabâb dân kaulâ ka masjid bânnè untuk bong-sombongan, bânnè untuk takabbur, tapè semata-mata untuk nekkanè fardhona ajunan Pangèran. Arèya. Dhâddhi, èntar ka ngajhi, Pangèran mon lakar tèngka dân kaulâ kènto dhâddhi karennana ajunan, dhâddhi kalakowan sè èkalebur bi' ajunan, ètarèma bân amal bhâghus, kaulâ patekka'aghi hajat. Arèya ollè atawassul, orèng rèya nyebbhut amal ibadah sè èlakonè dhibi' otabâ èlakonè orèng laèn, atorraghi dâ' Allah, ghâbây palantaran untuk sambhâdhâna du'a lo' arapa. Tiada bânnè musyrik, karena tawassul bânnè musyrik. Ya Allah, kalabân hak kamoljâna Ka'bah, moljâna masjid, moljâna ulama, moljâna rèng wali, bân kalabân kabhâghusân orèng-orèng sè bhâghus, molaè lambâ' sampè' paghi' kèyamat, dân kaulâ patekka'aghi hajat, dân kaulâ pasalamettaghi. Nah, Imam Ghazali marè atawassul èajhârin duwâ' penting. Salamet dâri apoy naraka bân sapora dhusa. Apa polè marè? Pada akhirnya manossa sè la dâpa' dâ' kèyamat paghi' parlo duwâ'. Salamet dâri apoy naraka bân dhusana sè èlakonè salama neng dhunnya èsapora bi' Allah. Adâ' lo' afungsi, pèssè kabbhi jabatan sè èbâng-tabâng neng dhunnya lo' afungsi. Duwâ' rè. Èngghi. "An tunqidhani minan nar wa an taghfira li dzunubi." Bâ' mon la dhâddhi orèng èsapora neng dhunnya, adâ' ma'. Orèng èsapora rè mèskèn, nyamanè mèskèn. Mon dhâddhi orèng èsapora teppa'na soghi, bhender èsoghi. Mon dhâddhi orèng lo' èsapora bi' Allah, mèskèn, sala neng mèskènna, mon soghi, sala neng soghi. Dhâddhi maghfirah, saporana Allah Subhanahu wa Ta'ala neng dhunnya sè èkapentèng. Neng akhèrat, salamet dâri apoy naraka. Duwâ' rè tojjhuwân. Duwâ' rè tojjhuwân. Dhâddhi, mabânnya' nyo'on sapora dâ' Allah. Iyâ, orèng mon èsapora bi' Allah, ghâmpang kabbhi oros. Bân arè neng dhunnya. Neng akhèrat apa sè palèng penting? Sè palèng penting, iyâ, dhâddhi sè palèng penting neng dhunnya èsapora dhusa, sè palèng penting neng akhèrat salamet dâri apoy naraka. Arèya. Terus. آداب دخول المسجد، فإذا أردت الدخول إلى المسجد فقدم رجلك اليمنى وقل: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. Arèya kèngèng. Jhân dâpa' ka masjid, sènga' tèngka' sè kanan. Soko sè kanan sè kaadâ' sè èpongghâ dâ' ondhâ ka masjid. Nya' maksod. Lagi carana dâlem makana mon mokka' sandal sonnat sè kacèr. Dhâddhi bukka' sandal bâ'eng sokon sè kacèr, tèdhâ' sandal sè kacèr, pas bukka' sè kanan, pas tèngka'aghi dâ' ka masjid. Arèya cara. Bânnè san mokka' sandal sè kacèr, mokka' sandal sonnat sè kacèr, ongghâ ka masjid sonnat sè kanan. Dâmma ngabbher. Masa' lonca' kanan kiri padâ èbukka'? Enjâ'. Bukka' ghâllu sandalla. Karna sè sonnat mon mokka' sandal sè kacèr, bukka' sandal sè kacèr. Kèng jhâ' ongghâ ka masjid. Yâ, soko kacèr tèdhâ'aghin ka sandal. Marè bukka' sandal, pas tèdhâ' sandal sè kacèr, pas bukka' sè kanan, pas ongghâ ka masjid bi' sè kanan. Arèya hasèl duwâ' sonnat. Yâ, sonnat makaadâ' sè kacèr dâlem mokka' sandal, bân sonnat makaadâ' sè kanan dâlem ongghâ ka masjid. Bân bâdâ falsafah dinna'. Arapa? Nèka ternyata meskipun lo' wajib, arè kalakowan sonnat, mè' sakanan. Sè èpatèngka' ka adâ' dâ' masjid. Arè noddhâ'aghi bâ'na entar dâ' kennengngan bhâghus. Kanan lebbi bhâghus dâri kacèr. Malè enga' bâ'na. Malè enga' sè maso' ka masjid. Arè polè jhughân bânnè masjid malolo. Dâ' tempat èlmo, dâ' tempat pangajhârân, dâ' tempat-tempat bhâghus kabbhi. Arè parjhughâ, arè tempat-tempat bersè, tempat-tempat molja, tempat-tempat akhlak, èlmo bân samacem sakanan. Malè bâ'na bhâdhânna ghellâ', enga' jhâ' bâ'na entara dâ' ka tempat jâ bânnè en-maènan. Arè semata-mata urusan kabhâghusân. Kanan lebbi bhâghus dâri kacèr. Arè falsafah. Dhâddhi bâ'na san maso' ka masjid, buwâng kajhubâ'na bâ'na padâ bi' sè ngangka' sè kanan. Laksana'aghi kabhâghusân bâ'na kabbhi, sakowa' tenaga è dâlem masjid, awirid, adzikir, anasèhat, arembhâk èlmo, bân samacem. Kakowadhân bâ'na padâ bi' kakowadhân bâ'na sè ngangka' soko sè kanan. Bân buwâng sadhâjâ kajhubâ'na kakè neng masjid. Enga'. Neng masjid padâ bi' soko kacèr sè èsabâ' sabudhân tèmbhâng bi' sè kanan. Dhâddhi, arè falsafah. Sè kanan tèngkaghi ka adâ', sè kacèr tèngkaghi sabudhân, arè neng masjid, malè orèng sè maso' ka masjid, maka adâ' ibadah è dâlem masjid, bân mowang, bân megghâ' sadhâjâ kama'siyatan bân en-maènan, sabâ' è lowar labângnga masjid. Arè falsafah i'tikaf, kana'. Orèng maso' ka masjid kan nyeppèr abâ', nyeppèr abâ', ètahan abâ'. Bi' dhân-bhâdhânna lo' èbâghi kalowar, malè lo' ghâgghâr ka ma'siyat. Arè i'tikaf. Niyat kaulâ nahan abâ' è dâlem tempat sè èkalebburin bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata untuk ibadah dâ' Allah. Arè i'tikaf falsafah. Ma'nana dâri, dhâddhi mon èentep labângnga masjid, entep kèya atèna kakè. Entep kèya akhlak jhubâ'na kakè, entep kabbhi jhâlân-jhâlân sè ma'siyat è lowar masjid, tinggalaghi. Fokus dâ' ka Allah, fokus ka du'a, fokus ka, arè falsafana masjid. Mangkana èharamaghi manajjis masjid, èharamaghi abhânta dhunnya è masjid, èharamaghi arasanan è masjid. Karna lo' sesuai kalabân bhâdhân orèng sè bâdâ è masjid. Bhâdhân orèng sè bâdâ è masjid arè berarti siap abâ' memenjarakan, èpenjara abâ', malè lo' tèghâr ka ma'siyat kalabân i'tikaf, kalabân ibadah i'tikaf, niyat nyeppèr abâ', niyat menjaraghi abâ'. Mon è lowar orèng alako ma'siyat, engko' bâdâ è dâlem masjid, lo' ama'siyat dâ' ka Allah. Arè i'tikaf. Arè i'tikaf, mangkana i'tikaf, mungkin jhâ' sampè' saarè samalem, jhâ' sampè' ajhâman 10 jhâm bân samacem. Sakadâr pèrèdân duwâ' dâri pèrèdân sosona onta, arèya la rajâ ghânjhârânna paghi' neng akhèrat. Sapa orèng sè i'tikaf è masjid, è antarana duwâ' pèrèdân. Orèng mon mèrèd sosona onta, sosona embi', èpèrèd ghâllu patadâ'. Lah, san adâ' lagi kodhu nantè'. Malè kembung polè soso. Lah, arèya è antarana ngantos pèrèdân sè partama bân pèrèdân sè nomer duwâ' sekitar 10 mennit, 15 mennit. 10 mennit. Arèya koca' fuwaqana. Iyâ. Fuwaqal halab. Otabâ, oke. Èkoca' sè ngalebbi'in dâri sakonè', Pak. Mon lakar okor biyasana sekitar saparapat jhâm. Dhâddhi orèng sè lakar ghellâ' i'tikaf è masjid sampè' 20 mennit, Pak. Arèya ghânjhârânna paghi' rajâna ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èberri'in kebbhunan, èberri'in bângonan è sowarghâ bi' Pangèran. Apa polè sampè' i'tikaf abit, kan i'tikaf atapa? I'tikaf menjaraghi abâ', bân palèng rajâna ghânjhârân, bân palèng ghânjhârân ibadah, ibadah atapa? Atapa dâri ma'siyat, atapa dâri bhârâng haram, atapa dâri bhârâng en-maènan. Arèya palèng rajâ ghânjhârânna paghi'. Az-zuhud, arèya sè maksod. Mangkana sèttong orèng alim èkoca'aghi, sapa sè dhâddhi rajâ paghi' neng kiamat? Az-zahidin. Orèng-orèng sè atapa dâri bhârâng-bhârâng ma'siyat, orèng sè atapa dâri bhârâng-bhârâng syubhat, orèng sè atapa dâri bhârâng-bhârâng haram, bahkan dâ' bhârâng halal mon bisa melalaikan, dâ' bhârâng halal sè alalakè mon kèrana dhâddhiyâ maghâgghâr ka dinasan lo' endâ'. Az-zahidin, orèng sè atapa. Orèng sè atapa. Bân kèngèng, orèng atapa dâ' duwâ'. Iyâ. Bâdâ atapa bi' dhân-bâdânna. Arèya maso' ka ghuwâ, kè. Arèya para auliya sè lakar lo' andi' tanggung jawab keluarga, lo' andi' tanggung jawab masyarakat, lo' andi' tanggung jawab amar ma'ruf nahi mungkar. Masyarakat la ancor bân samacemma. Buru bi' bâdânna bân atèna dâ' dâlem ghuwâ. Arèya penjara. Penjara abâ' dâri bhârâng ma'siyat, memenjarakan nafso dâri bhârâng-bhârâng en-maènan bân ma'siyat, bâdânna lowarra bân dâlemma. Buru ka ghuwâ. Ngakan rebbhâ è dissa, ngènom aèng sanemmona è dissa. Al-zuhad, az-zahidin. Satèya, iyâ, malarat nemmo orèng arèya. Iyâ. Tapè arè kodhu bânnya' sarat, kèng lo' andi' tanggung jawab ana' binè. Lo' andi' tanggung jawab, apa, amar ma'ruf nahi mungkar. Iyâ, mon kèrana ghi' bâdâ tanggung jawab, jiyâ angowan jhâ' buru ka ghubur, ayo, addhebbhin ana' binè, addhebbhin masyarakat, lebbi bhâghus. Lah, damai kan di orèng sè lo' bisa ngalakonè ngajhi, bâdâ atapa kalabân atè. Lebbi berrâ' ètèmbhâng bi' sè buru ka ghubur. Mon bâ'eng buru ka ghubur, bi' dhibi'ân, odi' dissa' awirid adzikir, khoso'. Biyasa. Tapè bâdâ neng pasar, bhâreng bâdâ tatangghâna. Orèng maksiat kabbhi, tapè kakè atapa kadhibi' lo' maksiat. Bhâdhân apolong bi' orèng, bhâdhân apolong bi' manossa, bhâdhân apolong bi' panyakèt, tapè atèna sè èpenjara'aghi. Dâri termasuk polè enga' apa? Enga' bâ'eng sè mondhuk. Bâ'eng sè mondhuk enjâ' lo' pas buru bi' dhibi'ân dâri manossa, dâ' ghubur enjâ'. Pagghun asambhung bi' rèng towana, asambhung bi' kancana, asambhung bi' masyarakat. Tapè bâ'eng atèna semangat, ya, arèya majelis taklim, majelis ilmu. Arèya. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi orèng ngajhi. Arèya ghân sabbhâr, bâng, sampè' 2 jam, lesso, sengka. Arèya andi' ghânjhârân tapa kan, wah. Andi' ghânjhârân atapa, iyâ, ngèkker nafso dâri bhârâng maksiat. È lowar orèng sè lo' ngajhi mungkin arasanan. Tapè bâ'eng lèbât barokana ngajhi sajjhâm, 2 jam, èjâ-kajâ, sampè' lo' arasanan. Arèya andi' ghânjhârân tapa bân lebbi berrâ' ètèmbhâng bi' tapa sè neng ghubur. Orèng sè bâdâ neng ghubur bi' dhibi'ân lo' arasanan biyasa. Tapè bâ'eng bâdâ dinna'. Ya, sakèng buru bâ'eng bisa, SD. Ko' buru ka di pondhuk bisa. Tapè bâ'eng jhâ' ngajhi pagghun. Demi emma', demi abâ', demi kabhâghusân. Arèya lebbi rajâ ghânjhârân ètèmbhâng bi' sè atapa neng ghubur. Nah, kan arèya sè èmaksod. Nah, mangkana, iyâ. Bâ'eng orèng rè kan bânnya' sakè' odi' neng dhunnya. Sakè' kalabân maksiat, sakè' kalabân akhlak jhubâ' bân samacem. Hokom ngajhârin pan-bârâmpan penjara. Tapè mon penjara bi' bhâdhân kadhâng lo' efektif. Nah, bânnya' orèng mabuk ètangkep, orèng maèn ètangkep, orèng ngèco' ètangkep, orèng rampok ètangkep. Keluar. Rampok polè. Keluar, mabuk polè. Keluar. Arapa? Karna ro kèng ètahan bhâdhân, atèna lo' ètahan. Bahkan kadhâng neng penjara narkoba sajân bânnya'. Bahkan neng penjara permainan-permainan sajân bânnya'. Arapa? Karna ètahan bhâdhân malolo, ro. 10 taon neng penjara, keluar. Natta' orèng polè. Keluar, ngerampok polè, keluar, korupsi polè. Karna ro saabit-abit tahanan mungkin coma bhâdhân sè ètahan, pagghun keluar mos-ngalomos kè pagghun. Tapè bhâdhân lo' ètahan. Engko' enjâ' lo' nahan, buru. Ya, torèn, buru. Lo' ètabâng, lo' ètangkep, lo' èlapor ka polisi. Bâng bânnè bhâdhân sè ètahan, atèna sè ètahan. Lebbi efektif. Ya, mangkana bâ'eng ètahan atèna, atèna pa andi' semangat untuk nuntut ilmu. Ayo lebbi efektif. Nah, sè maksod. Iktikaf lè ajhâr dâ' kana, iktikaf. Iktikaf. Ya, mangkana iktikaf soro kaadâ' sè kanan. Malè membangun semangat, semangat, semangat bhâghus neng atèna bâ'engnga, bânnè kèng bhâdhân sè ètahan. Bâ'eng laghi' marè dâri masjid keluar bebas polè. Kèng coma lèbât barokana iktikaf è masjid, ajhâr atèna bâ'eng, ajhâr atè sè atapa. Mon orèng laèn semangat dâ' maksiat, bâ'eng semangat lo' ka maksiat. Mon orèng laèn semangat atèna, cita-citana, main-mainan bân neng-sennengngan, bâ'eng enjâ', cita-cita bân semangat dâ' akhèrat. Arè iktikaf, mangkana na' soro soko kanan kaadâ'. Iyâ. Sè nyo'on bhâdhânna bâ'eng sokona, iyâ. Sè nyo'on sè berrâ', kan bhâdhân rè so'on soko. Iyâ. Soko rè sè manahan bhâdhân engko' è bâ'eng ka attas. Sè berrâ' rè pabhâghus. Laghi' sè è attas noro' bhâghus, sè è bâbâ bhâghus. "Faqaddim rijlakal yumna." Arè falsafana orèng atèngka ka kanan kaadâ' dâ' ka masjid. Bân ternyata untuk ollè fadilat bân keutamaan rèya salawat dâ' Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sahbihi wa sallim. Enga' arè sunnattaghi salawat. Nah, termasuk dâri pan-bârâmpan tempat sè sunnattaghi maca salawat. Orèng maso' masjid bân kalowar masjid. Dâ' jhughân maso' pangajiân, kalowar pangajiân, maso' tempat bhâghus bân kalowar dâri kennengngan-kennengngan bhâghus. Èparjhughâ'aghi salawat. Karna salawat rè sè ampo nyothoghân amal bân du'a sè è attas rè, sè èpongghu ka attas. Nah, Umar atau Abu Bakar mungkin. Allahu a'lam, Sayyidina Umar. Du'a rè kan Aghântong è antarana langngè' bân bhumè, ghi' lo' ètarèma bi' Allah. Lo' èpamaso' dâ' kantorra amal è attas. Kecuali sampè' sè adu'a maca salawat. Mangkana sonnat sebelum du'a bân samarèna du'a, bherri'in salawat. È awal du'a, è akhèr du'a, salawat. Malè du'a sè è awal du'a narèk ka attas, salawat sè è budina du'a nyothok dâri bâbâ. Dhâddhi mon salawat ghellâ' mostè ètarèma bi' Allah. Dhâddhi mon sè duwâ' è awal bân è akhèr ètarèma, sè è tengnga du'a bân jhughân ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arèya sè maksod salawat. Allahummaghfir li dzunubi waftah li abwaba rahmatik. Pas nyo'on sapora polè, pagghun. Iyâ. Ghellâ' è jhâlân nyo'on sapora, karna palèng penting parkara sè kaparlo manossa odi' neng dhunnya, saporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân mokka', bân nyo'on bukka'è labângnga rahmat. Karna, iyâ, lagghi' laèn bi' kalowar. Mon kalowar nyo'on bukka' labângnga rejekkè. Karna kalowar dâri masjid entara dâ' ka pasar, entara dâ' ka rumah tangga, entara dâ' ka masyarakat bân samacem, maka parlo rejekkè. Tapè mon dâ' ghâlem masjid, parlo rahmatta Pangèran. Bân masjid la kan tempat rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana mènta du'a, iyâ, salawat, nyo'on sapora dâ' Allah, bân mènta rahmat salama bâdâ è masjid. Bân marè rèya pas ngoca' bismillah, maso'. Lagghi' dâpa' dâ' kennengngan baru anyar i'tikaf. Jhâ' i'tikaf dâ' adâ'. Neng dimma, Bang? Neng bun saf pertama, saf kedua, neng sèttèng pang-pang. San la dâpa', arèya pas baru niat kaulâ i'tikaf è masjid ka'dinto lillahi ta'ala. Pas baru abhâjâng tahiyatal masjid. Iyâ. Marè ngeddhek, niat i'tikaf ngeddhek kowar apa? Otabâ, iyâ, teppa' ongghâ neng ondhâk, arèya maca du'a rèya, lagghi' i'tikaf imma neng labângnga masjid. Niat kaulâ i'tikaf è masjid ka'dinto, teppa' loros labângnga masjid. Otabâ san la dâpa' ka kennengngan, nyarè kennengngan sè teppa' ghâllu, abhâjângnga dimma. San baru, san la marè temmo kennengngan neng bârâng pang-pang, ngeddhek ka bârâ', pas niat i'tikaf. Marè niat i'tikaf, arèya pas abhâjâng. Amma, iyâ, arèya sè bhâghus. Tapè niat i'tikaf makè sabâ' marè bhâjâng tahiyatal masjid, ora apa. Bahkan essa niat i'tikaf èkertekkaghi teppa' è dâlem bhâjâng. Ulama èdhâbuwâghi ibadah sè maso' dâ' ibadah sè laèn, apa? Niat i'tikaf, èkertek neng teppa' bhâjâng. Teppa' asojud, akertek atèna. Kèng jhâ' ngoca', mon ngoca' bhâtal lagi. Iyâ. Ngoca' niat kaulâ i'tikaf è masjid ka'dinto sonnat karna Allah Ta'ala. Akertek atèna. Sah i'tikaf. Ghân molaè sojud bângsa èkertek, ènilai andi' ghânjhârân i'tikaf sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bebas, Bang, i'tikaf ghellâ' sebelum tahiyatal masjid, èyatorè. Marè tahiyatal masjid, san la toju' marè bhâjâng, èyatorè. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa dia? Ayo. وتختص كان بجواز زيادتها بشرط أن تكون بلفظ الماضي وأن تكون في حشو الكلام، نحو ما كان أحسن زيدا. وتختص أيضا بجواز حذفها مع اسمها وإبقاء خبرها، وذلك كثير بعد لو وإن شرطيتين، كقوله عليه الصلاة والسلام: أي التمس ولو خاتما من حديد، وقولهم: الناس مجزيون بأعمالهم، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. وتختص بجواز بحذف نون مضارعها المجزوم إن لم يلها ساكن ولا ضمير نصب متصل بها، نحو: ولم أك بغيا، ولا تك في ضيق، وإن تك حسنة. Terus. فصل. وأما الحروف المشبهة بليس فأربعة: ما ولا وإن ولات. وأما ما فتعمل عمل ليس عند الحجازيين بشرط ألا تقترن بإن، وألا يقترن خبرها بإلا، وألا يتقدم خبرها على اسمها، ولا معمول خبرها على اسمها، إلا إذا كان المعمول ظرفا أو جارا ومجرورا. فالمستوفية للشروط نحو ما زيد ذاهبا، وكقوله تعالى: ما هذا بشرا، ما هن أمهاتهم. فإن اقترنت بإن بطلت عملها، نحو ما إن زيد قائم. وكذلك إن يتوارون خبرها بإلا، نحو: وما محمد إلا رسول. وكذلك إن تقدم خبرها على اسمها، نحو: ما قائم زيد. أو تقدم معمول الخبر، نحو: ما طعامك زيد آكل. فإن كان ظرفا، نحو: ما عندك زيد جالسا، أو جارا ومجرورا، نحو: ما في الدار زيد جالسا، لم يبطل عملها، وبنو تميم لا يعملونها وإن استوفت الشروط. وأما لا فتعمل عمل ليس أيضا عند الحجازيين فقط بالشروط المتقدمة فيما، وتزيد بشرط آخر، وهو أن يكون اسمها وخبرها نكرتين، نحو: لا رجل أفضل منك. وأكثر عملها في الشعر. وأما إن النافية فتعمل عمل ليس في اللغة العالية بالشروط المتقدمة فيما، سواء كان اسمها معرفة أو نكرة، نحو: إن زيد قائم. La. La termasuk sèttong amal, pamberempan amal kodhu ilmu nakirah. Cuma kecuali bâdâ sè ma'rifat, arèya rang-rang. Iyâ. Jadi harus nakirah. La rajulun afdhala minka. Kodhu nakirah. Dhâddhi lo' ngamallaghi lem ma'rifat. Dhâddhi lo' mungkin èkoca' la Zaidun qa'iman. Karena Zaidun isim ma'rifat. Namong bâdâ kadhâng, iyâ, arèya la maso' dâ' isim ma'rifat bân bi' ulama èamallaghi. Tapè nadir. Iyâ, rang-rang. Nya'-bânnya'an neng sè'èran. Karena pon sè'èran lo' bisa polè nemmo lafal nakirah, maka terpaksa, iyâ, èlafalèn ma'rifat. Arèya conto neng sè'èran arèya. È dâlem, "إذا الجود لم يرزق خلاصا من الأذى، فلا الحمد مكسوبا ولا المال باقيا." Arèya. "إذا الجود لم يرزق خلاصا من الأذى." Bilâ, oke, ta' èrezzekkèn ponapa kalambhâ'ân. Arèya asal "إذا لم يرزق الجود." Asal. Tapè fi'il sè adâ'na èbuwâng karena maso' idza rèya. Noduwaghi, iyâ, fi'il sè è budiyân sè èsebbhut, yâ. "إذا الجود لم يرزق، أي إذا لم يرزق الجود." Bilâ lo' èrezzekkèn ponapa kalambhâ'ân خلاصا, dâ' kalebbhârân من الأذى, dâri panyakè'. Lambhâ' mon lo' leppas dâri panyakè', "فلا الحمد مكسوبا." Rè la maso' dâ' alhamdu, alhamdu ma'rifat. Maka tadâ' pojhân panèka èkollè, "ولا المال باقيا," bân tadâ' arta panèka langgeng. Tebbhâs rogina, bâ'na mon lambhâ' ka orèng tapè ghi' nyakè'è, ngocèng, ghi' nuntut, kakè jhâ' ca-nganca ka engko', sè abiaya'an sakolana kakè engko'. Arèya kan adza nyamana. Lambhâ' abiaya'an sakola tapè ghi' nuntut, ghi' ngocèng. Nah, dâ' remma, "فلا الحمد مكسوبا ولا المال باقيا." Orèng ghellâ' lo' pantes èpojhi karena ngocèng la'an. Iyâ, kèng tebbhâs rogina tonana. Sala pèssèna èlang ka sadhâka dâ' orèng, iyâ. Tapè bi' orèng sè sadhâka'èn lo' pantes, iyâ, èpojhi. Iyâ. Iyâ. Terros. وسمع من كلامهم إن أحد خير من أحد إلا بالعافية. وأما لات فتعمل عمل ليس بشرط أن تكون اسمها وخبرها لفظ حين. وبأن يحذف اسمها أو خبرها. لات حين مناص. Arèya lata istimewa ètèmbhâng bi' tarètan-tarètan huruf-huruf sè laèn. Iyâ, lata kodhu maso' dâ' hina. Tapè bi' ulama èdhâbuwâghi hina ma'na zaman, hin ma'na zaman, hin. Hina ma'na samangkèn, hina, è nalèkana kan. حين قال زيد, è nalèkana. Nalèkana ma'na kalèma sè nodhi kèng dâ' zaman. Oke. ولات حين مناص. Iyâ, neng bâbârâmpa syahid. Lata, ya. Tapè jhughân kadhâng bisa kèya maso' dâ' ka laèn lafal hin, sè pentèng ma'na zaman. Iyâ. Tapè arèya biyasana bânnya' èangghuy neng sè'èran, sè lo' maso' dâ' ka. Oke, arèya conto. Dâlem ندم البغاة ولات ساعة مندم. Oke. والبغي مرتع مبتغيه وخيم. Kasta orèng-orèng sè pemberontak. "Wa la sa'ata mandami." Bân tadâ' bâkto samangkèn panèka bâkto kakastaan. Dhâddhi bâdâ sè aberontak dâ' ka kerajaan, tangkep. Lah, sè tangkep kasta kabbhi, lopot lan. Iyâ. Tellat. Satèya la bânnè tempat kasta. Arapa kasta ghellâ' sebelumma aberontak. Bah kasta san la marè aberontak bân marè tangkep. Fal baghyu marta'un mabtaghihi wakhimu. Kènèng kadhengkèyan, èngghi. Kabangsadan, pemberontakan, panèka èngghi dhinèng tempat sè ngarebbhaghi dâ' berontakan wakhimu panèka, èngghi panèka, apa, wakhim ma'na nako'en, ma'na menakutkan. Iyâ. Ada hina sè bubân polè. Wala ta'awan. Awan ma'na bâkto. Laisa hina baqa. Iyâ. Wala ta'awan. Awan ma'na bâkto, iyâ. Talabu sulhana wala ta'awan. Talabu sulhana wala ta'awan. Oke. Fajrubna an laisa hina baqa. Terus. أي ليس الحين حين فرار وقرئ، فرار. فرار وقرئ ولا تحين مناص، على أن الخبر محذوف، أي ليس حين فرار حين لهم. فصل. وأما أفعال المقاربة فهي ثلاثة أقسام: ما وضع للدلالة على قرب الخبر، وهو كاد وقرب بفتح الراء وكسرها، والفتح أفصح، وأوشك، وما وضع للدلالة على رجاء الخبر، وهو عسى وحرى واخلولق، وما وضع للدلالة على الشروع، وهو كثير، نحو طفق وعنق وأنشأ وأخذ وجعل. وهذه الأفعال تعمل عمل كان، فترفع المبتدأ وتنصب الخبر، إلا أن خبرها يجب أن يكون فعلا مضارعا. Nah, berarti kan masuk ada fi'il muqarabah, fi'il sè nerangin tentang dâ' parang kelakuan. Kada, ausaka, asa. Termasuk asa, asa ma'na bi manabi, rep-ngarep. Arè asa. Bân asa rèya termasuk fi'il jamid, karena adâ' fi'il mudhari'. Iyâ. Dhâddhi asa malolo. Adâ' polè, adâ' ya'su. Amma mon la kalebâr dhâggi' kiyasan, arè bânnè ma'na asa rèya. Bânnè fi'il muqarab. Bân nadhoman dina, iyâ. Laulal haya'u wa anna ra'si qad asad. Arè bân ta' nis asad. Arè bânnè asa dina bânnè. Ma'na laèn, asa ya'su aswan. Di ma'na apa? Ma'na paddhâng. Asa ma'na paddhâng. Arè bânnè asa dhâri fi'il muqarabah. Neng sèttong sè'èran, "Laulal haya'u wa anna ra'si qad asad, fihil masyibu la zurtu Ummal Qasim." Jhâ' sakèng tadâ' katodhusan, bân saongghun cèthak dân kaulâ panèka onggu-onggu paddhâng film cèthak pan pakaobânan. "La zurtu Ummal Qasimi." Yâ, aziarah dân kaulâ, mengunjungi dân kaulâ dâ' Umma Qasim, dâ' rèng binè' sè nyama Umma Qasim. Ko' kèng la towa, kèng la bânnya' obân, sakèng lo' todus, makè engko' nyandhâ' ka jhândhâ. Arè sè maksod sè'èran dina. "Laulal haya'u anna ra'si qad asad, laulal haya'u anna ra'si qad asad, fihil masyibu la zurtu Ummal Qasimi." Na, asad, malu syahid, asad dina mè' bâdâ tang. Arè bânnè dhâri asa, fi'il muqarab dina. Asa ma'na dhâri asa, ya'su ma'na paddhâng. "Laulal haya'u anna ra'si qad asad." "Fihil masyibu la zurtu Ummal Qasimi." Jhâ' sakèng tadâ' katodhusan. Èngghi bân saongghuna cèthak dân kaulâ panèka onggu-onggu paddhâng atau onggu-onggu, èngghi onggu-onggu paddhâng film cèthak ponapa kaobânan. Èngghi, sakèng kèng pola, sakèng lo' obân engko' bân sakèng lo' todus. Èngghi, la zurtu Ummal Qasimi. Jhâ' non engko' aziarah, mengunjungi dâ' ka rèng binè' sè nyama Ummal Qasim. Nah, sè maksod. Terus. ويجب اقترانه بأن إن كان الفعل حرى واخلولق، نحو حرى زيد أن يقوم، واخلولقت السماء أن تمطر. ويجب تجرده من أن بعد أفعال. تجرده، تجرده. ويجب تجرده بأن تجرد، تجرده. ويجب تجرده بأن بعد أفعال الشروع، نحو وطفقا يخصفان عليهما، والأكثر في خبر عسى وأوشك الاقتران بأن. فإنه عسى الله أن يأتي بالفتح. وقوله عليه الصلاة والسلام: يوشك أن يقع فيه. والأكثر في خبر كاد وقرب تجرده من أن نحو وما كادوا يفعلون. Iya. Allah subhanahu wa ta'ala. Fatihah.